إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ибанатус-Сугъра, жима билгалдаккхар аьлла долу жайна, имам Ибн Бадди, Аллах реза хуьлийла цунна, кхидӀа хьадийца хӀокхо. وقال عطاء, ӀатӀаъас элира аьлла: ما يكاد الله يأذن لصاحب بدعة بتوبة. Аллах Дала бакъо ца яла там бу бидӀат лелош волчунна тоба дан. Аьлча и тоба деш волчо, иза тобанна гена хуьлу, вай хьалха ма-дийццара, тоба дезаш ца хуьлу иза, и тоба цунна ца дезарх терра, Дала цунга и тоба дайта а ца дойту. ХӀунда аьлча цунна ша гӀалат ца хета, ша нийсане тӀехь волуш лелаш хуьлу иза. Ткъа тоба маца до хьуна аьлча, Дала кхечанхьа ма-аллара: «وتاب الله عليهم ليتوبوا», боху. ТӀаккха и муха хуьлу хьуна аьлча, Аллахьана лууш хуьлу цхьана стага тоба дан. Аллахьа цунна даг чу кхуссу цо тоба дан, тӀаккха цо тоба до Аллахье, юханехьа Аллахьа къобалдо цуьнан тоба. Амма стагана и дезаш делахь ша тоба дан, тӀаккха Дала тоба дойту цуьнга. Амма бидӀат лелош волуш волу стаганна тоба дезаш ца хуьлу, цо и тоба дан гӀерташ ца хуьлу. ХӀунда аьлча юха вай хьалха ма-аллара, ша деш долу хӀума цунна нийса хета. Ша деш долу хӀума цунна нийса хета, ша тоба дан дезаш хӀума ца хета цунна ша лелош долу бидӀат. Хьашиятехь кхидӀа хьадуьйцу хӀокхо: «إن الله احتجز التوبة عن صاحب كل بدعة». Баккъалла Аллахь Дала, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьасанул Басрис далош ду хӀара. Баккъалла Аллахьа дӀакъевлина тоба бидӀат лелош волчуьнгара. Оццул чӀогӀа ирча хьал ду и бидӀат лелош волчуьнан хьал. Цу кепара Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, динехь доцуш долу хӀума юкъа а даьккхина, и лелош верг цӀа далахь ирча ву зина дечулла а, къаьркъа муьйлучулла а, хӀуманаш лечкъош волчулла а, фасикъалла а ирча ву иза. ХӀунда аьлча Аллахь Дала дуьззина даийтина долу дин, Аллахь Дала дуьззина даийтина долу динна, «اليوم أكملت لكم دينكم ورضيت لكم الإسلام دينا», ша тахана шу дин дуьзна, шуна реза а хилла ша ислам динан аьлла, даийтина долу дин, цу тӀе хӀумаш детташ ву иза шен бакъо йоццушехь. ХӀунда аьлча: «إن الدين عند الله الإسلام», баккъалла а бакъдолу дин Аллахьа иза ислам ду боху. Аьлча и ислам дин иза Аллахьан дин ду. Цо шена луург тӀе а туху, шена луург тӀера дӀа а доккху. Амма хӀинца эхарт де тӀе кхаччалца Элчан заманахь, Ӏалайхиссалату вассалам, цо и дин дуьзина схьадиъна, тӀетоха, тӀера дӀадаккха йиш йоцуш, цхьаллиг цхьаьна я бакъо йоцуш иштта. ТӀаккха цу кепара и тоба цунна бидӀат лелош волчунан гена хӀунда доккху хьуна аьлча, тоба бидӀат лелош волчунах гена хӀунда доккху хьуна аьлча, Аллахь Дала, Дела доккху цо, Аллахьа шен дин тӀе хӀумаш детташ волу дела иза. Цу кепара Аллахьан дин къуьйсуш санна ву иза. Хьан дин нийса дац, хьан дин дуьзина дац, хьан дин сакхте ду бохург ду иза. Шен маттаца цо и ца алахь а, ша еш йолчу, галъяьлла йолчу бидӀатан Ӏамалца гойту цо иза. Цундела боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьасанул Басрис, радияллаху Ӏанху, далош долчу хьадисехь Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله احتجز التوبة», баккъалла Аллахьа тоба дӀа ма къевлина, «عن صاحب كل بدعة», хӀора бидӀат лелош волчунах. Аьлча цуьнга Дала тоба ца дойту боху. «ومعناه كما قال الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله», цуьнан маьӀна хӀун ду боху, имам Ахьмада ма-аллара, Аллах реза хуьлийла цунна: «لا يوفق ولا ييسر صاحب بدعة لتوبته». Аьлча атта а ца до, я кхетам лой, Дала тӀе а ца нисво тобанна бидӀат лелош верг. ХӀунда аьлча оццула чӀогӀа ирча хӀума ду цо лелош дерг. Иштта кхечанхьа боху Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يقبل الله عمل صاحب بدعة». Аллахь Дала къобал ма ца йо Ӏамала бидӀат лелош волчунан. Амма вуьш цуьнан маьӀна дац хӀокху меттехь ма-аллара: «إنه لا يقبل توبة مبتدع مطلقا فقد غلط غلطا منكرا». Амма ша бидӀат лелош волчунан тоба къобал ца до бохург иза нийса дац. Мила валахьа бидӀат ша лелийнарг цо тоба дахьа, цуьнан тоба къобал деш ду. Амма кхузахь ала лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, дукхахьолахь бидӀат лелочара тоба ца до бохург ду иза. والله أعلم. وقال ميمون بن مهران: إياكم وكل اسم يسمى بغير الإسلام. Ларлолаш, боху Маймун ибн Михранегара. Цо элира боху: ларлолаш хӀора цӀарах шаьш туьллуш йолчу ислам дино тиллина йоцуш йолу, я ислам динехь йогӀуш йоцуш йолу. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, масала, хӀара и ду, хӀара важа ду бохуша, да доцуш долу, хилла доцуш долу, ислам динехь бидӀаташ юкъа а дохуша, юханехь и бидӀаташ леладо, и бидӀаташ юкъа доху, юха и бидӀаташ лелийча мела хуьлу бохуша, нахана юкъе дохуш, царна цӀераш тохкуш. Таханлерчу дийнахь уьш ду, масала, мовлид вай ма-аллара, иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, я иза асхьабаша, радияллаху Ӏанхум, юкъадаьккхина дац, цара лелийна дац иза. ТӀаккха иза цара цӀе а тиллина, мовлид аьлла, цара цӀе а тиллина, ислам динехь юкъадаьккхина керла хӀума ду иза, Ӏибадат. Амма и Ӏибадат ду ша галдаьлла бидӀат долуш. Ислам динехь цӀе а тиллина царна, амма ислам дино тӀелоцуш дац иза, хӀунда аьлча элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза ца лелийна дела, асхьабаш иза ца лелийна дела, радияллаху Ӏанхум. Цара и хӀунда ца леладина? АллахӀ Дала иза юкъа ца даьккхина дела. Ткъа АллахӀ Дала юкъа ца даьккхина долу бидӀат, АллахӀ Дала юкъа ца даьккхина долу ша долу Ӏибадат, иза лоруш дац ислам дино. وقال مالك بن أنس: لم يكن شيء من هذه الأهواء على عهد النبي صلى الله عليه وسلم ولا أبي بكر ولا عمر ولا عثمان. Иштта цу кепара боху Малик ибн Анаса, АллахӀ реза хуьлийла цунна, иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьаб ву. ХӀинца и лелош долу и хӀуманаш, и лаамаш тӀаьхьа а хӀиттина лелаш болу и нах, цара лелош долу хӀума ма дацара лелош, я элча волчу хенахь а, Ӏалайхиссалату вассалам, я Абу Бакр волчу хенахь а, радияллаху Ӏанху, халиф, я Ӏумар волчу хенахь а, радияллаху Ӏанху, халиф, я Ӏусман волчу хенахь а, радияллаху Ӏанху, халиф. Аьлча цара лелийна доцуш долу хӀуманаш ма ду таханлерчу дийнахь лелош, аьлла цо. И уггар дукха ваьхна волу асхьаб ву, радияллаху Ӏанху. Цу кепара таханлерчу дийнахь вайна муьлхха цхьа Ӏибадат гича, наха деш а, хӀара дича мела хуьлуш ду бохуш долу, вай ала деза, и цуьнан бух мичахь бу. Нагахь санна цара гайтахь бух Къуръан чуьра ду аьлла, я хьадисехь ду аьлла, я асхьабаш лелийна аьлла, вай и тӀе а лаьцна лелор ду, радияллаху Ӏанхум. Амма нагахь санна цо ца гайтахь бух ша лелош долчу Ӏибадатан дича мела хуьлу бохуш долу, Къуръан чуьра я суннатера, я асхьабашкара, радияллаху Ӏанхум, цо ца гойту, иза тӀелоцуш дац. КхидӀа хьадуьйцу: وقال عطاء: إن فيما أنزل الله تبارك وتعالى على موسى: لا تجالس أهل الأهواء فيحدثوا في قلبك ما لم يكن. Сийлахь волчу АллахӀ Дала элчане, Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, доссийра боху. Цуьнга элира боху: хьо ма хуьйшийла охьа лаамаш тӀехӀиттина болчу нахаца. ТӀаккха цара хьуна цхьа керла хӀума дуьйцур ма ду, хьан даг чу цара цхьа зирх тосур ма бу. Тосур бу зирх а, хьуна цхьа галдаьлла долу хӀума, Ӏибадатехь доцуш долу хӀума, ша тӀедиллина доцуш долу хӀума, хьуна и хаза а дина ахь и дӀалелош. Цу кепара и хӀума хуьлуш, доккха а хуьлуш, и зирх хуьлуш, боккха а хуьлуш, галвер ву хьо. Цундела шайн лаамаш тӀехӀиттина болчу нахаца охьа ма хуьйшийла хьо, элира боху Дала, ша цӀена волчу, субхьанаху ва таӀала, Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. وفي كتاب الله قوله عز وجل لموسى عليه الصلاة والسلام, иштта жайнехь сийлахь волчу Дала муха боху Мусага, Ӏалайхиссалату вассалам, сурату ТӀаха чохь Мусага элира аьлла: فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. Хьо гал ма ваккхийла цу эхарт дийнах тешаш воцчо, боху Дала Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, шен лаамна тӀаьхьа а хӀоьттина лелаш волу, амма хьо цо галваккхахь, فتردى, тӀаккха хьо дакъаза вер ву хьуна. ХӀокху аято хӀун гойту хьуна аьлча, Муса-пайхамаре аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь волчу АллахӀ Дала, шайн лаамаш тӀаьхьа а хӀиттина лелаш болу нах буй, царна тӀаьхьа а хӀоьттина дӀа ма гӀойла хьо, хьо иштта дӀагӀахь, хьо декъаза вер ву хьуна боху. АллахӀ Далла хаьа Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен лаамашна тӀаьхьа а хӀоьттина лелаш болчу нахана тӀаьхьа а хӀоьттина лелар воций. АллахӀ Далла хаьа, цхьа а шеко йоцуша Муса ша шеца къамел деш, шен пайхамар вуй, шега бен ладугӀуш воций, ша де аьлларг бен дийр доций, ша ма де аьлларг дийр доций. Амма хӀетте а Дала Мусага хӀунда боху аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, дера боху кхечарна масаллина. Мусага и бохуш хилча, тхо кхин чӀогӀа галдевр ду, тхо кхин чӀогӀа декъаза девр ду аьлла, цундела кхечаьрга шайн лаамашна тӀаьхьа а хӀиттина, бидӀаш лелош болчу нахана тӀаьхьа ма хӀитта бохург ду аьлла. Цундела таханлерчу дийнахь хӀокху аято бохург ца дар бахьана долуша, шайн лаамашна тӀаьхьа а хӀиттина лелаш болчу нахана тӀаьхьа а хӀуьттий, нах тилла, галбовла, декъаза бовла, оьшуш, жоьжахати чу некъа тӀехь дӀа а боьлхий, шаьш баха а гӀерташ, жоьжахати чу боьлху, дуьненан хӀума деза а лой. Цундела бусалба болуш болу нах а керстанахана тӀаьхьа а хӀуьттий, шайн лаамаш лелош болу цу керстанахана тӀаьхьа а хӀуьттий, царна бохка а лой, я муртад бовлу уьш, мунафикъ бовлу уьш, иштта кхидӀа а. Цу кепара уьш декъаза бовлу, Дала хӀокху аятехь бохург и ду. وعن ابن عباس, иштта хьашиятехь кхидӀа хьадуьйцу, Ибанатул Кубра доккха билгалдаккхар аьлла долчу жайни чохь элира аьлла, Ибн Ӏаббасегара, радияллаху Ӏанхума. قال, цо элира боху: لا تجالسوا أهل الأهواء فإن مجالستهم ممرضة للقلوب. Шу ма хуьйшийла охьа шайн лаамашна тӀаьхьахӀиттина лелаш болчу нахаца. Баккъалла а цаьрца охьахийшаро дог цомгуш ма до. Цо хӀун гойту аьлча, вай хьалха ма-дийццара, керстанахца хьо охьахийша волавелча, бидӀат лелош болчу нахаца хьо охьахийша волавелча, муртад нахаца хьо охьахийша волавелча, мунафикъ нахаца хьо охьахийша волавелча, хьан дог а церах йолу цамгар а кхетий, царах цхьаъ хуьлу хьо. Тахана дуьххьара охьахуьйсучу хенахь, Делахь ма Ӏовдал ма галбевлла бу хӀара нах олий хетало хьуна, кхана иза хета ца ло хьуна, амма цабезам хуьлу хьан. Кхана Ӏийча хьо охьахиъча, тӀаккха цабезам дӀабовлу хьан, юханехь лама уьш беза буьйлало хьуна. ХӀунда аьлча цара хаза дешнаш олу, цара хьуна совгӀат лур ду, ахь царна а лур ду, тӀаккха цара хьуна хаза дош эр ду, иштта кхидӀа хьуна уьш бела а лур бу. Цу кепара хьо царах Ӏеха а велла, хьайн даг чохь селхана хилла болу цабезаммий, цу керстанаханий, муртаднаханий тахана даг чуьра дӀа а баьлла, царах тера дӀаталло, тӀаккха юханехьа цара лелош дерг нийса а хета хьуна юха. Юха цхьа кӀирий бутт баьлча, кхин гена а ца волуша, уьш санна цара лелорг леладан а лууш, гӀарчӀолла дӀахӀутту хьо, селхана цара лелош долу хӀуманах хьайна хьажа йогӀуш хиллехь а, селхана цара лелош долу хӀуманах хьайна хьожа йогӀуш хиллехь а, тахана хьожа а ца йогӀуш, царах дӀа а таллой, царах цхьаъ хуьлу хьо. Цу и ду хӀокхуьнхьа бохург, баккъалла а цаьрца охьахийшаро дог цомгуш ма до. Аьлча церан санна боьха дог хуьлу хьан. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, муха боху: «إلا من أتى الله بقلب سليم». И дог чӀогӀа дуьйцу Дала Къуръан чохь иштта пайхамарша а, Ӏалайхимуссалату вассалам. Ша верриге декъаза ваьлла ма ву боху ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен дог цӀена долуш схьавеана воцург. Ткъа дог цӀена стенах хила дезаш ду? Ширках, керстаналлах, куфраллах, муртадаллах, мунапикъаллах, хӀунда аьлча и ша дерриге цхьаъ боьха ирча хӀума долу дела дин чуьра аравоккхуш. عن مصعب بن سعد قال, иштта цуьнгара хьаду, цо элира аьлла, قال: «لا تجالس مفتونا فإنه لن يخطئك منه إحدى اثنتين». Ша питана чу а ваьжна, галваьлла лелаш волу стаганна тӀаьхьа ма хӀуттийла хьо. Нагахь санна цуьнца охьа а хуьйшуш, цуьнца дӀаса а лелаш, цуьнца гергарло а лелош хьо лелаш валахьа, шиннах цхьа хӀума бен хир дац хьуна. إما أن يفتنك فتتابعه, я цо хьо ша санна галваьккхина, шех гирза хьуна тӀе а даьлла, хьо цуьнах цхьаъ хир ву цунна тӀаьхьа а хӀоьттина. وإما أن يؤذيك قبل أن تفارقه, я цо хьуна зе дийр ду хьо ша волчу дӀакъастале. Цу кепара хӀун гойту аьлча, бидӀат лелош волчуьнгара, муртадегара, мунафикъера, керстанера, мушрикера, цаьргара цхьаллиг цхьа бала пайда бац бусалба стагана. Я цо ша санна цхьаъ вийр ву хьоьх, я хьуна зе дийр ду цо. Иза важа шиъ а ирча боьха ши хӀума ду и шиъ. Цундела мушрик нахах, керста нахах, мунафикъ нахах, муртад нахах, бидӀат лелош болчу нахах дӀакъаста везаш ву. وقال مفضل ابن مهلهل: «لو كان صاحب بدعة إذا جلست إليه يحدثك ببدعة حذرته وفررت منه». Хьо охьахиъча бидӀат лелош волчуьнца, Цо хьуна дийца а дуьйцуша, шен бидӀат ма-дарра, тӀаккха хьо цуьнах ларлур ма вара, хьо цуьнах вадур ма вара. Амма мухула боху и хьал? ولكنه يحدثك بأحاديث السنة في بدو مجلسه، ثم يدخل عليك بدعته فلعلها تلزم قلبك، فمتى تخرج من قلبك؟ Цу кепара цо цхьа хьуна хаза хӀума дуьйцур ду, сиха ша дуьйцуш лелош долу бидӀат дуьйцур дац. Хьуна цо хӀума хаза дийр ду, тодийр ду, томаза дийр ду, тӀаккха ахь ду верзуш, хьо цунна тӀеверзур ву, хӀара-м дика стаг ма ву, хӀокхо-м хаза хӀума ма дуьйцу, нийса хӀума ма дуьйцу аьлла, хьуна иштта хета а хоьтуьйтий, тӀаккха цо лелош долу бидӀат хьуна хазло я ду дац а ца хууш, хьан дегӀо и тӀелоцу боху цо. Иштта хуьлуш ду и бидӀат лелочу хенахь леладари, и тӀелоцучу хенахь тӀелацари. Аьлчи, хӀара сан бидӀат ду хьуна, хӀара леладе. Со муртад ву хьуна, со санна хила, со мунафикъ ву хьуна, со санна хила, со мушрик ву хьуна, со санна хила, со бидӀат лелош ву хьуна, со санна хила олий, иштта тӀевогӀуш вац хьуна иза. Къаьстина цхьа кхечу хаза дикаца куьцехь, кепехь долуш долу, мегаш долуш долу хӀуманашций вогӀуш ву хьуна иза, и хӀумаш цо хьоьца леладо, масала, гӀиллакх лелор ду, гӀуллакх лелор ду, хаза кхидӀа мегаш долу, хьо реза волуш долу хӀуманаш дуьйцур ду, тӀаьххьара цо ша лелош йолу боьха Ӏамал гайта а гайтина, и хьуна тӀаккха боьха а ца хеташ тӀевер ву хьо. И ду кхузахь дуьйцург, цуьнах ларло бохург. وقال أبو قلابة: ما ابتدع قوم بدعة إلا استحلوا فيها السيف. Абу Къилабас элира боху, цхьаллиг цхьана къомо бидӀат дола ма ца до, шайна хьанал хилла бен тур, и бохург хӀун ду аьлча, бидӀат лелош болчу нехан коьртеш хилар баха безаш. ХӀунда аьлча и нах вуьшта совцур боцун дела боху кхо. Цул хьалха меттахь хьашиятехь дуьйцу, قال هشام ابن حسان. Хишам ибн Хьассанца элира боху, قال رجل لابن سيرين, Ибн Сирине элира. Иза табиӀи ву, воккха табиӀи ву иза, АллахӀ реза хуьлийла цунна. ГӀенаш туьду аьлла иштта гӀараваьлла а ву иза. إن فلانا يريد أن يأتيك. И цхьа накъост вара хьо волче ван лууш боху хьоьца. ولا يتكلم بشيء. Амма цхьаллиг цхьана хӀуманца хабар дуьйцур доцуш, хьо волчу ван лууш. قال لفلان لا يأتيني. Ахь алахь цуьнга, цу стеге боху хӀокхо, ма вола алахь цуьнга со волче. فإن قلب ابن آدم ضعيف. ХӀунда аьлча баккъалла адамий тӀаьхье аьлча адамий дог чӀогӀа гӀийла ду. وإني أخاف أن أسمع منه كلمة فلا يرجع قلبي إلى ما كان. Юханехь цо шега цхьа хӀума эр ду, юха цо аьлла долу хӀума цу тӀера дукха ца доьдуш, дукха ца долуш, шен дог цо талхадарна кхоьруш. Цундела эцу стаге ма вола алахь ша волче, цо хӀумма дуьйцур дацахь. Цу кепара цо хӀун гойту аьлча, хьуна мегаг ца хилара, юха олу вай мушрик стагийца, кафир стагийца, муртад стагийца, мунафикъ стагийца, бидӀат лелош волу стагийца охьахиъна Ӏа. ХӀунда аьлча цо хьуна цхьа хӀума эр ду, хьуна томехь долуш долу. Даг чу цхьа хӀума догӀур ду, юха хьан даг чуьра дӀа а ца долуш. Иза тош болу зирх бу иза, я духуш долу хӀун ду иза? И хӀума юха хьан даг чуьра дӀа а ца долуш, эцу хӀумано хьо талхош, хьуна везийта там бу эцу хӀумано. Хьуна вон стаг ца хетийта там бу. Ткъа и уггар вон хилар хӀун ду? И мушрик валахь, мунафикъ валахь, муртад валахь, и вон ву, кхин вон хила йиш йоцуш. ХӀунда аьлча АллахӀан мостагӀа ву иза. Ткъа хьуна цо цхьа дош алар бахьана долуш, я цхьа хаза Ӏамал гайтар бахьана долуш, масала, цхьа хаза гӀиллакх гайтар бахьана долуш, хьо цуьнах Ӏеха а велла, хьан даганна безам кхоллабала там бу, кхолла йиш йоцуш болу цуьнах. Цундела и ца хилийтархьама Ибн Сиринас боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, ма вола алахь цуьнга со волче. Цо сан даг чу цхьа хӀу таса там бу, соьга юха дӀа а ца даккхалуш, хьалха санна цӀена ца хила там болуш сан дог. Цундела ша волччехь тӀе алахь цуьнга. Цо хӀун гойту аьлча, ийман диллина болу нах къаьстина хила безаш хилара, вовшех бетта а ца луш, цу галбевллачу нахах. Иштта и нах бохур бу боху хӀокхо: «فيجعلون البدعة سنة». БидӀат иза суннатехь долуш санна гойтуш, «والسنة بدعة», амма суннат иза бидӀат гойтуш. Масала, муха олу, таханлерчу дийнахь, хӀинццехь дарий хьастагӀа, дара иза маж охьахеца аьлча, иза бидӀат ду алар. Хьо Ӏарбой хӀумаш лелош ву аьлча, зудчуьнга дӀакъовлало аьлча, иза Ӏарбой духарш ду, иштта да дац олу. Таханлерчу дийнахь, амма элчан зударий, Ӏалайхиссалату вассалам, радияллаху Ӏанхунна, уьш шайн яхьаш дӀакъевлина хилла. Амма тахана ахь алал иза, и Ӏарбой духар ду олу аьлчи, Дала Къуръан чохь тӀедиллина долу, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь лелийна долу хӀума, гайтина долу хӀума, иза бидӀат лору таханлерчу дийнахь. Маж лелаяр иза бидӀат лорар хьалха, хӀинца маж лелаяр хьан гучудаьлла. Иштта кхидӀа долу хӀуманаш а. Суннат бидӀат лору, бидӀат суннат лору. Хьо керла хӀумаш дуьйцуш ву, олий, дӀадерзадо. Хьо хӀунеаниг, минеаниг ву, олий, хьуна цӀе кхуллар. والمعروف منكر. Диканиг а иза вон хетуьйтур. والمنكر معروف, амма вон хӀума дика хетуьйту. Масала, олар, и хечиг когаш хьалабина лелаш бу уьш. Ткъа амма хечиг ког Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь буьйцуш ма бу ал-исбал аьлла. Аьлчи, хьан хечиг когал лахахь йолу меже иза жоьжахати чохь ю аьлла, хьадисехь гайтина ду вайна. Хечиг когал лахахь ерг иза жоьжахати чохь аьлчи, и хьоркал лахахь ерг жоьжахати чохь ю аьлла, аьлчи хечиг ког хьоркал лакхахь хила беза аьлла. Амма иштта делахь и хечиг когаш бина лела олий, и суннат бидӀат тӀе даккхар. Аьлчи ма леладе и суннат олий, хьоьх вон стаг волу. معروف إن جردت التوحيد بينهم قالوا, юха шайна юкъахь Дела цхьаъ вар даржийча, тавхьид дийцича, قالوا, цара олу боху: تنقصت جناب الأولياء والصالحين. Авлияъ ши дика нехий, церан эшам би кхара олу. ХӀунда аьлча ахь тавхьидан чу хӀун доху? АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга ма деха, ма кхайкха, дуй ма баа, зераташка ма эха, тӀаккха тӀавафаш ма де цигахь, иза ширк ду олахь. Ахь олу: «Ва Хьажи, ва Ӏавду» алар ширк ду. И Делаца накъост вар ду олахь. ТӀаккха ахь иза тавхьид ду, и Дела цхьаъ вар ду иза. Дала ма боху: «ولا تدع مع الله أحدا», ша воцчуьнга кхечуьнга цхьаьнгге ма кхайкха. Дийна, велла, дика нах хуьлийла, пайхамарш хуьлийла, авлияаш хуьлийла, солихь, садикъаш хуьлийла, мухьсинаш хуьлийла, цаьрга ма кхайкха боху хьоьга Дала. Шега бен. Амма цара кхойкху кхечаьрга, хӀорш эвлаяаш бу, хӀорш дика нах бу бохуш. Уьш эвлаяаш хила йиш йолуш бу, уьш дика нах хила йиш йолуш бу. Амма цаьрга кхайкха мегаш дац. Ахьа ма кхайкха аьлча цаьрга, Дела цхьаъ вар ду-кх хьан аьлча, цара олу, хьо эвлаяаш ца безаш ву, хьо дика нах ца безаш ву олий, хьуна тӀе цӀе кхуллу. И ду хӀокху меттехь хӀокхо бохург. وإن جرت المتابعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم, юха элчан суннат хьо дийца волавелча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара элчан суннат ду, масала, хечи ког хьалакарчо беза, зуда дӀакъовлаяла еза, боьрша стага мекх дацдеш маж охьахеца еза ахь аьлча, суннат ахь дийцча, кхидӀа долу суннаташ ахь дийцча, масала, сивак йийцча, хӀун олу, бага дечигаш йоьхкина лелаш бу олу. Хьалха лелийна хӀума дац и. Хьалха лелийна хӀума дац и дицдина дела. Хьалха лелийна хӀума дац зударий дӀакъовлар дицдина дела. Хьалха лелийна хӀума дац керста наха маж дӀаяшар юкъа а даьккхина дицдина дела. Амма маж лелаяра иза даиман хилла ду. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, веанчул тӀаьхьа, сурату Ахьзаби чохь тӀедиллинчул тӀаьхьа. Иштта асхьабашна хӀусамнаной дӀакъовлабелла хир бу. Иза Ӏарбойн хӀума дац, иза исламан хӀума ду. И зударий дӀакъовлабалара тӀедиллинарг ислам дин, Къуръан ду, Ӏарбоша тӀедиллина дац иза. Амма и бидӀат ду, керла хӀума ду, шу хӀунеаниг, минеанигаш ду олий, цӀе кхуллу. Юха элчан суннат дийцча олу боху цара, قالوا أهدرت الأئمة المتبعين. Дохий цара, умматаш дохий цара, мазхӀабаш дохий цара, галбевлла нах бу уьш олий, къакъ олий, юха хьуна тӀе цӀе кхуллу. Аьлча шаьш иза элчан суннат, Ӏалайхиссалату вассалам, лела ца деш, Ӏадда а дуьтий, 100 шарахь, 200 шарахь, 500 шарахь, юха цхьамма шен деш хиларх терра, хӀара элчан суннат ду, вай лелош доцуш дисина ду, дитина ду аьлча, дицделла ду аьлча, хьо керла хӀума юкъадоккхуш ву, олий, хьуна тӀе цӀе кхуллу. И керла хӀума ма дацийца, иза-м 1400 шо хьалха дуьйна хилла хӀума дуй. И керла хӀума шуна ду, хӀунда аьлча аша и дицдина дела. Ахьа, хьан дас, хьан дедас, масала, и дицдина дела. Вуьшта и керла хӀума дац и, аша дицдина ду, шуна и керла ду, аша и дицдина хилла дела. Вуьшта и керла хӀума ма дацийца и. وإن وصفت الله بما وصف به نفسه, юха ахь АллахӀан сифат далийча, АллахӀ Дала ша шена далийна долу сифат Дала ма-дарра Къуръанан чохь, масала, Дала боху: «يد الله», АллахӀан куьг. АллахӀ Дала боху: «كل من عليها فان», ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام. Ша долу хӀума хӀаллакьхир ду, АллахӀан сийлахь волчу юьхь йоцург. Дала боху шен юьхь ю. Иштта хьадисехь ду, масала, ийман диллина волчу стеганна дог АллахӀан шина пӀелг юкъахь ду аьлла. АллахӀа боху шен ши пӀелг бу, ахь ца бахь, аьлча эцу АллахӀа аьлларг олахь, тӀе а ца тухахь, тӀера дӀа а ца доккхахь. Ахь и АллахӀа аьлларг цуьнан ду аьлча, тӀе цара олу хьо хьайх тера веш ву АллахӀ. Вац со. АллахӀа ду аьлларг ас ду боху. АллахӀа шен куьг ду боху, ас куьг ду боху. АллахӀа юьхь ю боху, ас юьхь ю боху. АллахӀа, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, пӀелг бу боху, ас бу боху. АллахӀа ша охьа а вус боху, масала, буьйса кхоалгӀа дакъа, ас охьа а вус боху, Ӏарш тӀе хьалаваьлла боху, ثم استوى على العرش, хьалаваьлла боху. ТӀе а ца туху, тӀера дӀа а ца доккху. Амма тера а ца до вай хӀума, адамах тера ду а ца боху вай хӀума. Ахьа иштта аьлча боху кхо. ХӀун хуьлу хьо? أنت من المشبهين. Хьо адамах АллахӀ тарвеш верг ву олий хьуна тӀе ца кхуллу. И ас ма ца боху, и АллахӀ Дала ша ма боху шен сийлахь долчу Къуръанан чохь. Я элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта боху шен суннатехь. А Къуръан чохь дерг суннат чохь дерг ду аьлча, хьо Далла тӀе цӀе кхуллуш верг ву цара. وإن تركت ما أنت عليه واتبعت أهواءهم فأنت عند الله تعالى من الخاسرين. Амма нагахь санна и хьайн нийса кхетам Ӏадда а битина, эцу лаамаш лелош болу нах буй, царна хьо тӀаьхьавазахь, тӀаккха хьо царна везам ло, амма АллахӀан гергахь хьо эшнарг хуьлу, хьо сийсаз хуьлу. وأنت وعندهم من المنافقين. Амма царна гергахь хьо тӀаккха мунапикъ хуьлу. Делахь а наха а дийцахь а, хьайн нийса кхетам хьо цхьаъ бен вацахь, цу тӀехь гӀарчӀалле чекхвала, ша верге лийр волуш ву, эхарт дийнахь луьттур ду юкъахь мел хилларг. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.